Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Cáyon. Aijja báindor hañsé bicí deri baade aijja uggúa vidiyo loiyóre mojburi házir ówa giyé. Cúrur mazé salam diyé dé manúic ibáre. Acá gorí dé duniyai agagurattú asé dé Ruáingga báinde sinó. Manúic ibáre ekkán elzam lagaiyé dé kiyén hoilé, Ruáinggar uore jenosaid nóoiyo buli hoiyóre, ibáye hoiyé buli hoiyóre, ibár uore ekkán elzam lagaiyóre, endilla YouTube ot vidiyo banaiyóre, héndilla golot hóbor maincór hañsé foóñsar dé hétalla buli. 25 tarík Ogostor mazé ibáye uggúa Zoom mitingor mazé ekkán mocuwara saiyé, ekkán mocuwara hísafe hotá hoiyé dé, yíanor mazé ki Ruáinggar uore jenosaid noó buli íbaye hoiyé, náki arekkán hotár mazé híbaye héndilla ekzampol buzáiye? Acá gorí dé zedúkkun YouTube or mazé midiyar turu loiyóre hóbor hísafe, Ruáinggar hóbor hísafe soór. Acá gorí dé hár uggúa báinde e vidiyo uare fura fúniyóre ze zútha elzammán lagar, yián ki íbar uore lagon zoruri, náki ze bái uaye nobuzíyore e manúiccúare zútha elzam lagai manúicor muúntu beizzoti gorón, yián bála noó. Zedún báinde hóbor hoó, nize cúndor gorí hóbor buzíle, tóile ar zonoré buzáibar kucíc goríba buli acá gorír. Aiyó sai, ibár hotár mazé añára hon hotágun not goríyoré Ruáingga báindor hañsé hotágunoré kiliyar gorí di fari, yián báinde saiyóre ciyar goríbar kucíc goríba buli acá gorír. Te edún manúic Zoom miting ibáre fúnir beggúnore añár torfóttu salam riya. Ehón añárar ki hoibó de facilitator hoiyé de endilla riya. Yián ekkán añáralla boro perecanir din. Añárar Ruáinggar history mazé ettór mamela noó, bolke 1942 ot uddá ettór mamela noó. 1942 or mazé gór-duar fura diyé bóle, 20-50 fara fura diyé de. Ibár mazé añárar eçé 300-400, 500 gór fura diyé, 500 fara fura diyé. Manúic hodún moijjé hodún, añára seín gorí no farir, no farir hálot eri. Mogor UN ki hoibó de? Asia, ASEAN Humanitarian Forum hoiyé de, 16-17 din baade 6000 manúic maijjé buli. Taile añára hoilé ibáttu aró oinno gair, oinno decór afuesi ókkole hoó de ibá hotár maincé bec lak ken goríba, taile ibáre refa gorí dóa. Te hodún moijjé hoó de yián, ítara 6-7 házar hoiyé bolke, eto bec óile bec gorí no hoó de eri. Te ibá ói giyé de aijja 5 bosór ór, duniyai ibá sinta gorér, bát der, faní der, añárar recon der. Óton wafes ai faribálla ekkán mozbut karwai noór. Ehón añárattu osol gorá foribó de ki, añárar koum de asé, decára ói giyé de un, hamicálla eçé táa no fare fán. Falestin ókkol 70 bosór ói giyé, Falestinot zai no fare. Endilla honó óibo ni buli añárattu sinta gorá foribó. Thaimor bútore añára de asé, decót ai zai faribálla ekkán añárattu fikir gorá foribó. Te ar mottó endilla mamela no óibo buli keéngori hoilam. Duniyar sobse dhoóñr usol, amiyain sombo, te yáyung ziyán asé, yíanottú sairgúa provisional measures hoiyóre neelai. Eçé uggúa ki asé, ek nombor gúa ki, goto mottó hoó giyé de héndilla jenosaidor mamela, honó military yó no gorón, অন্য လက်နက်အဖွဲ့အစည်း ítara militaryr matáte asé, ítara yó no gorón hoóde hotá ekkán asé. Te Bormaye no maille goille keén goijjum? Bormar action loi fare de power yián añárattú nai. E thaimot duniyaiye ki goré añára keéngori hoilam? E thaimor mazé duniyaiye action loibolla añárattú cogunno ói táka foribó, endilla mamela or fan laile duniyaré hoó foribó, añárattú fuaijja tuwa foribó, añárar advocacy goríbolla. Aññí de durbe buzí diya. Te Borma governmentoré añára háillaga theliyóre loi zai no faijjum, añárattú fuaijja laibo. Fuaijja uniya óite tuwai loó foribó. Age de asé Rohingyar mamalaré báfito de manúic hom, macállah, yad asé duniyar kune kune Rohingyar fuainde beci báfer, fikir gorer. Tahóle agor loiyóre ekku dhoilla no óibo. Sámme zaiyóre añára bout kissú mumikká uzai faijjum, añárar koumoré kissú cánti di faijjum bóli añára acá gorí. Te añárattú ki lagedde? Ek nombor hotá, añárattú húdottu insáf táile añára ar zonottú insáfor acá gorí faijjum de. Añára zeddúr hoi fari, añára Rohingya koumottú nizor bútore insáf nai. Hom táile yó hom. Ar zonor gomgán balaigán beci hom tuwai. Nizor lafgán hámica muúntu raké. Tahóile héndilla óile añára cánti hoçé faiyum? Insáf nizor bútore táka foribó, tahóile ar zone añálla bála insáf goríbo de. Tuñí zobin alar uore rahám goillé asman ala tuáñre rahám goríbo de. Toi ehón hoilam fán agor dhoilla nai, añárar fuain ókkol foraguna beci, bidecót beci, decór bútore zedún nai, baár húle edún asé. Bec bák foraguna fuain. Age foraguna manúic baár húle accíl de, Saudi Arabot accíl de, ítara de asé bála gorí dormo hormo loiyóre Allah Rosulor hukum mote ebadot gorí moribólla giyé de manúic eçé hijrot gorí. Toi yá giyé de ún héndilla no. Ún Saudi Arabot hijrot gorí giyé de no, ze zagat foóñiccé zagar mazé sifuare gorer, lumure gorer, naingere gorer, goríbolla bec ar hom. Ekkón iyóre rights ókkol, facility ókkol bec bák asé ba. Toi añárattú ki lagedde? Añára bekkún suzi ói fara foredde, bekkún uggúa ki ói foredde? Tosbí sórar dhoilla uggúa sakol bana foredde, uggúa gal lagaiya. Héndilla ói no faille añárar ham mumikká no zai. Héndilla óibolla ek nombor añárattú tobóte yá ekkán laibo. Bekkúne ek mot ekku dhoilla báfedde no foribó. Nai, iye tobóte yá riya, no? Toi yián zodi kiya kiya báfe diyan, ar kiya kiya zodi laigna gorí no faille yó muckil asé. Manúic bekkún ekku dhoilla, oñl bekkún zon ekku fuan no, manúic bekkún ekku fuan no. Bekkúne laigna gorí fare de, bekkúne soli fare de, héndilla ain kanun, héndilla tobóte yá loi añárattú mumikká za foribó. Toi hás gorí, ehón hoilam ar ICJ mazé añárar case foóñiccé, ICC mazé case ekkán asé. Argentina mazé case ekkán goijjé de Rohingyar fuainde ba. Añára keéngorí cánti faiyum, keéngorí decót amot táki faiyum, yián báfa foribó, hámica biyasanat táka foribó. Aró fuainde báfedde asé, ítarar loi faille zugazug gorá foribó. Añí zeddúr hoi fari, aijja aró ek zagar mazé tuáñra ibár dhoilla Zoom meeting ór. Toi tuáñra gorór bála ba, zeto bec goró eto bála ar. Zeto bec goró eto bec maincé fúnibo, bec maincór kolom himmot aibo. Ze bái, ende e hotágan yiántu amol goríyore fúniyore ziníssanore buzíbar kucíc goríba buli acá gorír. Toi Bormaye genocide ibá no, añára genocide no gorí. Añára furikkáre ARSAre lorai de dhekká bec kom óiye de en hoór. Ki hoiyé de bái, yián fúni faijjó, Bormaye genocide no óiye buli hoiyé de, yiánoré hoódde íbaye. Foríkka marer yá arsa marer, héçe maredde héçe taráttu ekkána bec kessú gorá giyé, héndilla Bormáye hoór buli hoódde. Jenosaid nóoiyo, yían Bormáye hoór buli hoiyé dé hotágan. Dubara thaniyoré, hotáganoré fúniyoré saái faribá. Héndilla hotáre nize nobuzíyoré, héndilla YouTubeor mazé hóbor banai manúicor hañsé blame gorón, yíanor dóil bura kessú nái báiyain. Fura video ba saáiyoré fúni só. Hakikot no, jenosaid óite ki lage? Koum uggwáre physically, mentally duniyan borbad gorí félar, báñgi féla foré. Mentally hoilé bec maincé añárar hotá buzén no, hoi no fari. Demagi surotor uore, ojudi surotor uore borbad gorí félon, haçi mari nosto nabud gorí félon. 8 lak manúic Bangladecót fárai diyé, taráttu matár mazé cánti asé niya? Tarár dilor cánti nái, matár cánti nái, ibá mental destruction goijjé deri. Ar nái tarár só-sompotti, zaga zobin, gór duar furai di félaiye, ibá materially borbad gorí félaiye, ibá jenosaid, be duniyai jenosaid buli lekkán goijjé. World Court ot, ICJ mazé jenosaid buli ore ye buya lekkán goijjé de, ammu dui lekkán goijjé de. Bormaye pay goitté hoile pay no gore. Yián to arekkána gorí báiyain, gour goríyoré fúniyoré buzíbar kucíc goijjó. Duniyaiye jenosaid óiye buli yíanor elan goijjé. Bormáre yían kobul gorí loito hoiyé dé, yíanor mazé Bormáye kobul gorí nóolo buli hoiyé dé. Baki hámaha aró duniyaittú mozid malumat neiliyoré aibó dé, yíanoré ibáye hoiyé dé, jenosaid óiye dé, yíanor aró mozbut sóbut ókkol neili aibó, yían buzáito saiyé dé. Mor kiyalor mazé ibá de asé jenosaid óiye bólibe, sumpiya cebo faisala neeli aibó. Tahóile Borma stumpiya cebare no mani no faribó. Kiyólla, oinno duniyar muluk ókkole ítalla larái no goillé yó, ítara bout kisímor pressure di faribó, ocánti di faribó, farailla gorí forane moribó. Duniyar oinno muluk bec maincé zodi ore tarare sabbak no dile, modot no goille, tarar dec ettú aró gorib ói zaibo be. Te añárattú tura niyas faibolla acá asé. Kintu añára húde gom óir, afon bála óile zogot bála ódde. Añára afosor mazé keéngorí gom óiyum, keéngorí añára torki gorí faijjum, añárar manúic giyé dun, keéngorí amottú wafes aní faijjum, zar zagatte keéngorí faibo. Yíanolla beggúnor ze ze durot asé, durot fikir gora foribó. Añára Rohingyar nam di bazu maincé zaiyóre, añárar ducmon asé de ítarar loiyóre sabbak goré de asé. Héndilla no gora foribó ba. Maincór loi no mila foribó hoóidde no. Mila foribó, mogor nizor asól ziyán asé yíanor besa kina no gora foribó. Añára zetarat koumolla bafir, itarat tin hóñc raha foribó. Te mor kiyalor mazé añára bout torki óiyi, elome hunore. Te añárattú zodi honesty táke, añárattú zodi ezzon ezzon respect táke, ezzone goré de yíanore ar ezzone bála óile yíanore recognize gora foribó. Hóraf óile yíanore dahái diya foribó. Aforó lamba no hoile beng añárar hotát eriya, bengoró baittá no hoile ibá bor bála manúic no. Lamba dibare lamba hoó foribó, baittá dibare baittá hoó foribó. Honó maincé hóraf goille yían dahái diya foribó. Yían añárar aiccí ekkán fundamental principle. Toi añára endilla usul loiyóre zodi zai faille, incállah gom ói aibó ba. Allaye hámica maincóre dukkót no raké. Ó, din bade rait, rait bade din aiyé to. Añárattú tura gom ówa foribó de. Gom hoó de ere dórmor mote gom óile udo no óra. Añára nomaz fori, tikka matát di, kurta gat di, eddur gom loi bazi óile ham no óibo. Duwa foisi uggwá, koum uggwá zinda táite ar zedikkín lage, tar akhlak, tar siyong, tar kujin, sadaya, tar acincin sesaye, acincin nyimpa, yoda nyinai, sunuye, ezana ezana piyanla, uire, coordination, cooperation, reconciliation. Respect and solidarity. Iín koumor bútore lage. Ar dhíka duniyar ham oming óite iín lage ba. Añárar bútore, añárar afosor mazé ki lager? Ek nombor solidarity. Solidarity táile unity faiyum. Cooperation aste aste aibo. Coordination honókkan hotá hotá boni no faille, ki gorí faijjum, coordination gorí faijjum. ACC iín añára aibolla buli mehénnot gora foribo, zon foti zon foti. Hotáye ham no gore, hame result nela de. Hotáye hono impact ki hoibo de, result nelai no ane. Añára ham gora foribo, amol gora foribo, ham inor bútore. Añáttu e hotá bútore aá foribo, tuáñttu aá foribo, decótte bekkúnottu aá foribo. Táile añárattu e koum uggwáttu táa fore de, e cíngin aibolla buli mehénnot gora foribo ba. Hudu hoile no óibo, añí yó hoi, tuñí yó hoór, uite yó hoór, mogor practical amolor mazé ham ín nai. Añára ezzone ezzone dei no fari, ezzone gore dine ar ezzone dei no fari. This is the big disease in our community. Muúntu óile bála hoóiba, fis dile íbar aib ki asé, ín bekkín nelai. Beci aib táile hoó foribo, dhakiyóre hoile bála beci, kuwait hoile bála no. Toi, ói baki añárar fuain sókot no foredde ba. Añárar fuain suain faraguna beci óiye, bidecót beci asé, bekkúne zodi ezzon ezzon mili zuli ham goille ham ói aibo ba. Ítara añárare genocide gorí no faribólla buli hoiyóre ICJ ttu ki provisional measures sairgúa nelai de, sairgúa ín loi íba sign goré de. Añárare keéngorí no age goijjé de héndilla gorí no faribólla. Age añárattu tanni afi ma baf no accíl, girós no accíl fán óiye. Yá añára zodi kélai zainle, hoói zainle, buli zainle, complain gorí zainle, zai zainle, añárattu ki asé? Guardian asé, bou ma baf asé, girós asé. Bout kessú niyas faiyum. Ek nombor important óilde, añára decót wafes ai faron. Yíanolla tuáñra ki gorí faribá bafo. Ar hotá de añára maiyafuaindóre honó dam no di. Foisá asé de íte nizor maiyafuaindóre tiañ foisá di, juan fuain ókkolóre kiniyóre biya cádi der. Toi foisá furai no faredde 10 lak, 20 lak, 50 lak, 100 lak di no faredde íte tar zendóre keén goríbo? Tattú foisár átot gosá diya forer, Mogoré gosá diya forer. Mog fara dui sair fañs mac táki zagói baze kiya, bout din táki zagói. Te maiyafuain unor añárar hotát hoilé ki, ismotdari honó guarantee asé né? Añára gairot ola musolman óile ín no gorá foribó. Añára hámicalla kemor mazé ocánti táikkum né, ek din añára cánti ói aiccúm ba, ek bosór ók, dui bosór ók. Te zolfain zamai di no faille, kemottu ar decót aile zamai faiyum ba, yián acá gorá foribó. Morot fuaindóttu yó keén gorá foribó. E añára edún dile ba, tozzi biya goijjum de hotá yián homai fela foribó, yián bekkúnottu ehón bor biyaram. Yián añárar bútore kolara biyaram uddú loiye. Meherbani gorí yián homai felo, añí bekkúnore thómpande gorír. Añár Rengun táite beci manúicoré ziyólhánattu zai aiccú, song gorí, ukil dóri, mukil dóri, súrai, samme no di feçai bolla bout mana goijjé, hóbor ókkol di feçai, Busidong, Mongdu, kemot di feçai, honikka no mane. No mane hoódde hosúri yó ki diba, zar zar mojburi, tattú ottu holla. Mogor mana foribó, yián maiyafuaindór mamela. Maiyafuaindóre tuáñra kodor no goillé Allaye añáráre fosón no goríbo ba. Foigambor sábe muhábbot goitté de eçe bútore ki asé? Maiyafuain asé. Okay, thank you, tuáñra maiyafuaindóre dam do, hefazot goró, besa kina no goró, afosor mazé haçahaçi no goró, hoóñtte ai faribá, keéngorí ai faribá, yiánor biyasana ókkolóre fúno. Acá gorí de báiyainde fura fúni faijjó. Aró kessú báiyaindóttu zodi doubt tákile comment gorí zanaiba. Héndilla golot information diyoré maincór muúntu bicí video maker famous óibolla kucíc nogoríba báiyain. Honó doubt tákile báiyainde comment gorí zanaiba buli acá gorír. Assalamu alaikum. Ji, ji. Bála maincé dhakile tuáñra aizaiba goi de. Añár hotá eddúr, bekkúnore salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.